Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri kiu kun kiu. Amrakonto laŭt legita en 6 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Mi ne sciis, ke vi tiom lertas klaĉi, Maria, Sandra rides. Infanoj, trankviliĝu, avertis Dunja, kiu estas la plej aĝa el ili de kelkaj monatoj. Kaj tiam eble mi povos atentigi al vi, ke la nova ulo ne estas tiel nova. Li visitadis la lernejon kun ni antaŭe. Rigardu, Dunja havas pliajn informojn, incitetis Sandra. Tio kutime estas mia kompetenteco. Eble vi devos demandi vian patrinon, kontraŭdiris Dunja. Ĉiuokaze, en la komenco Johano estas same kiel mi, navedanta studento, tamen en la kontraŭa direkto. Kiam liaj gepatroj transloĝiĝis al Anglio por iĝi instruistoj en germana lernejo tie, li iris kun ili, kaj nun li revenas por trapasi sian finan ekzamenon kaj studi ĉi tie. Kaj vi scias tion, ĉar Maria volas scii, simple ĉar mi demandis lin, klarigis Dunja. Mi eble estas nano kompare kun li, sed tio ne signifas, ke mi devas timi paroli kun li. Maria estas nur timema, Sandra enmetis. Mi estas modesta, Maria korektis, kaj ankoraŭ ne estas okazo paroli kun li en sekura maniero. Mi ne volas doni la impreson, ke mi urĝe serĉas koramikon. Ĉu vi vere ancora serĉas, Maria, aŭ temas pli pri gajni Johanon? Vi malkaŝis miajn pensojn, Dunja, aŭ ni diru, ke mi volas vidi, ĉu io povos rezulti en tiuj afero. Do ni nun pensu pri tio, kion ni povas fari por kunigi vin kun via ĉarma princo. La praktika Dunja tuj komencis ellabori batalplanon. Libera scenejo. Diru al mi denove, kion ni efektive faras ĉi tie, Dunja, Sandra postulis. Ĉar ili jam duon horon sidis en ĉi tiuj trinkejo, atendante ke io okazos. Kompreneble, kelkaj homoj jam provis sian ŝancon sur la scenejo, sed ĝis nun mankas talentoj inter ili. Ni atendas, ke Johano aperos ĉi tie ĉirkaŭ la 9, tion mi jam diris al vi. Kaj ni venas iom pli frue, ĉar la plej bonaj lokoj alie malaperos. Ĝis nun tiu loko estas morte enuiga, plendis Sandra. Kaj kien Maria iris? Ŝi iris al la vendotablo, eble por havi iom da kuraĝo. Fakte, Maria havis ion alian en menso. Dum ŝi jam atendis ĉi tie por vidi sian amaton sur la scenejo, ŝi ankaŭ povis pasigi la tempon prezentante ion mem kaj iomete plibonigi la etoson. Maria povis certe prezenti muzikaĵon almenaŭ same bone kiel tion, kion ili aŭdis kaj vidis ĝis nun. Ŝi nur devis montri, ke ŝi havas la kuraĝon. Kaj ĝuste tion ŝi faris nun.
Si petis musicaĵon de la karaokea kolekto, laŭ kiu si nun kantis sur la scenejo. Komence Sandra ne volis kredi, ke ŝia alia modesta amikino staras tie kaj profesie impresas. Eĉ pli bone ol la originalo. Nun finfine ekestis bona etoso. Oni ne permesis al Maria simple malaperi de la scenejo denove, sed ŝi devis prezenti aliajn pecojn de sia repertuaro, ĝis muzikaĵo sonis, kiun ŝi sciis, sed ne estis elektinta, ĉar ĝi estis miksita dueto. Tamen Maria kuraĝe komencis per la ina voĉo, dum oni instalis alian mikrofonon apud ŝi, kune kun trinkeja tabureto. Kvankam ŝi estis surprizita, Maria devis forrigardi por ne perdi la ritmon de la muziko. Tiam fandanta vira voĉo kuniĝis, ne de la bendo, sed reale, kiel estis la akompana muziko, kiu, kiel Maria nur nun konstatis, estis ludata per akordiono, de la sama ulo, kiu havis tiun mirindan voĉon. Kaj tio preskaŭ ĵetis Marian el ritmo kaj ekvilibro, ĉar subite ŝi rekonis lin kiel la junulon, kiun ŝiaj amikinoj kaj ŝi atendis. Maria batalis kuraĝe ĝis la fino de la kanto, nur por konstati el la furioza aplaŭdo, ke la trinkejo nun estas plenplena. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis.